Kompeténsia ne'e fila fali ba rejiaun. Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Arsénio Paixão Bano, garante, ho osan adisionál tokon 14 ne'ebé Autoridade RAEOA propoin ba Governu Sentrál, sei termina prosesu konstrusaun ró Haksolok. Bano afirma kestaun ne'e hodi hatán ba preokupasaun públiku kona-ba konstrusaun ró Haksolok ne'ebé to'o agora seidauk finaliza. Ha'u ho ha'u-nia kolega sira iha sira halo esforsu tomak atu lori ró Haksolok mai. Iha informasaun balu ke diskusaun sei la'o hela, ami labele sira naran ko'alia sai. Ami tau osan balu para asegura. La'ós hanesan balu ko'alia dehan ami atu selu fali kompañia falladu ne'e, lae. Autoridade Oekusi iha nia estratéjia rasik. Ha'u fiar ho apoiu Governu Sentrál, ho ami mós husu apoiu husi Doutór Mari Alkatiri, ró Haksolok ami bele lori mai Oekusi. Governu Sentrál fó kompeténsia ne'e fila fali ba rejiaun, rejiaun sei halo esforsu tomak atu lori ró Haksolok mai. Estratéjia ne'e ha'u labele hatete ba ita. Investigasaun la'o nafatin, ami-nia esforsu atu rezolve problema ne'e la'o nafatin. La iha problema. Tuir Bano, Autoridade RAEOA prevee ona Orsamentu Jerál Estadu tinan 2021, millaun 127 resin, hodi kontinua fó prioridade ba programa Governu Sentrál nian kona-ba prevensaun COVID-19, liuhusi estabelesimentu fatin kuarentena no izolamentu, estabelesimentu ba perfurasaun bee moos no programa seluk tan. Konstrusaun ró Haksolok iha Lisboa, Portugal, durante ne'e paradu no labele lori mai Timor-Leste, tuir tempu ne'ebé determina ona, tanba empreza ne'ebé konstrui ró refere iha hela situasaun falénsia ka bankrota. Carlinhos Santos, Matias Eli, GMN.